Malawi Camera. Moto atupele muluzi moto iniwe sitika kupasa nimoni chifukati kuziwa kuti simuli bwino bwana ngati kuli anthu amene amazilimbikira koma akuvutika chifukwa cha boma la MCP ndi awa mukwaona wapera kuti akudikira inu 2024-2025 kuti muwapulu muse ya Malawi tikaona ngati tikupanga zabwino osaziwa kuti tikuwaitanizira anthu wa mavuto tikawamva ife kuti inu maitendwa ku ACP anthu ambiri amadandaula koma ine bwana nali osangala kwambiri nditamva kuti inu mukupita ku ACP chifukwa history m'Malawi muno munthu samakhala president asanamangidwe mukamakhala kuchokera lero mufune musafune aMalawi akufunani kuti mukhale president kodi ine abale anga ndimatulukira za uchisiru ndiona ndimapanga zinthu za uchisiru kodi kubwera pano nakubwera ino ine ndimapanga za uchisiru akupele moto zambiri ndili nazo zokuti ndilankhule koma chifukwa cha nthawi mwachoka ku nyumba mamawa muwalankhule anthu apa nthawi muyipange tisacheze ndi abalenga koma anthu apo akuvutika kwambiri ndikunama asi ndikunama monga mmene anenera anthu ena kale kuti m'Malawi muno tikafufuza m'Malawi muno ngati kwasala munthu amene alibe nkhani yokupha ndiye ndiyatupele muluzi bwana nthawi ino ndikuloleni kuti mulankhule kwa anthu anu zikomo kwambiri anthu zimene akudandaula m'dziko muno anthu akusowa usogoleri akufuna munthu wozipereka tiyena amanena kuti ine ndibwera kumeneko ndimuona atupele chifukwa atupele zimene amanena 2020 2019 ku political debate kuti basi simampasa lenala basi mampasa munthu amene akuziwa kuyendesa amene ali license kumalawi kuno kumakandidate onse amene akuoneka kuti ali ndi sogolo komanso ali ndi vision kuaganizira Malawi ndiolemekezeka right honorable atupele muluzi timawu amenewa alike na ulendo ndiwoyimayima tikupempheni kuti mupereke moni kwa anthu amene asonkhana apa ziko kwambiri bwana Kumpoto mudianke kuti Malawi kumpoto Malawi kumwera Malawi nanga chigawo chino chapakati Malawi atupele muluzi boma kuno kuli Nthibe Malawi atupele muluzi boma ulemu upite kwa Mai Angela Muluzi komanso atsogoleri achipani cha UDF motsogozedwa the Honorable Abubakar Mbaya, chino organizing secretary. Atsogoleri aku region ku district constituents, shadow member of parliament, my shadow councillor, mafumu
amayi ndi abambo moni nonse. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Haleluya. Ine ndikuthokozeni kwambiri. Komanso mundilole kuti ndikufotokozeleni kuti ine sine osangalala mene zinthu zikuyendera mdziko muno. Dziko muno muli chipwirikiti. Chipwirikiti chimenechi chabwera chifukwa cha utsogoleri. Chipwirikiti chimenechi ndi chimene chapangitsa kuti musakhale ndi chakudya, musakhale ndi ndalama. Ngati pali zinthu ziwiri zimene tikulimbana nazo mdziko lino, ndikusoweka kwa chakudya, ndikusowa kwa ndalama. Chifukwa tsiku ndi tsiku katundu angokwera mtengo, ndalama palibe. Katundu angokwera mtengo, ndalama palibe. Ngati mulibe ndalama mukulephera kula chakudya. Nkhani imene ili mdziko muno ndi imeneyi basi. Chakudya, ndalama. Ndalama, chakudya. Ndi pamene pakona nkhani muno Malawi. Ndeine ndabwera kuno kutiso nzamve kwa inu anu ache. Nde mundilole kuti ndipemphe amayi awiri ndi abambo amodzi kuti abwere pano mufotokoze bwinobwino zimene mukukumana nazo pa moyo wanu. Amayi mufuna mulankhule amene mwakweza dzanja, bwerani ndi thamani. Fikani. Chonde mundi chonde dzina lanu imene mukuchokera mumasuke ndithu. Kodi mmene tikuyendera dziko lino kodi mukhala osangalala? Mutiuze mmene mukhala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtipedeza lino azimayi nda amene tili pa ukapolo kwambiri. Tikusowa chakudya choti tapatse ana. Mchipatala zili kutali. Pedeleza sitinatire makoko nali panyumba. Sikana makapangira kumizi kusiya mali branch yakupangira sikani. Tibaza kwati chakudya tuli kusowa pedeleza. Tilibe ndalama zikusowa katundu akungodula tikulephera kugula ndi sobo yemwe. Ana makomo mutu kusowa nawo chochita zikomo. Zikomo kwambiri. Kokosa kwambiri kwa Mai Ami Chami. Mwakamba zinthu zimene zikuwakhudza azimayi komanso lukhulu mabanja onse kuno kuli Nthibe.
Nemu ndilole kuti ndisanapitirize ndipempheso sungwana amene mukufuna kulankhula mukukweza dzanja lanu timve kwa inu. Alipo amene wachinyamata? Okay. Unduze dzina komanso mene kuchokera. Ndi dzina langa ndine Isa Jackson. Kuti mutitse amalawi koma ine ngati atupere ndimayenda ndilipe chifukwa ndikudziwa kuti palibe pena paliponse ine ndinalakwa amene opanga china chake chobweretsa chikhalidwe. Ndiye ndikupempha kuti bungwe la ICP ndi zintchito zambiri zocheza kanyaka mwatendi nene kuti ndikulemekeza kwambiri process yonse imene ICP kupanga zikumuno koma isatengere kukondera chifukwa pali zinthu zambiri zimene zikuchitika mdziko pamene ICP sikuonetsetsa kuti ikuthetsa mafuta milanga. Bwana ine mawu anga ndi ochepa. Zambiri ndizichaka mbakale anthuzi kuti adalonjeza kunena kuti alemba anthu 1 million. Koma lonjezo lawo silikukwaniritsidwa mpaka lero. Ekhayo amene ali ndi m'bale wake kusogoloko ndi amene ali ndi kuthekera kupitabe kuntchito. Wone achinyamata ambiri akungokhalakhala alibe zochita. Ndi ntchito yanu Bwana kuti achinyamata mutipatse zochita zokoma kwambiri. Siriza ndifuna alipo ena amene afuna kulankhulisa. Okay, wera ndi mata. Okay. Sikana. Alipo sikana. Utuzenzi kumanso mena u. Nina ngati ndi Olivia Charles. Ndikuchokera kwa Gaweji. Ndimaphunzira Linthibe Secondary School Day. Ine zoyankhula zanga ndi zochepa. Monga ana skulu, ma resources akudula. Monga makope zolembera, komanso ma uniform. Ife monga makolo akulephera kutumiza ana ku skulu. Oja kusowa kwa ma resources. Siko mukwambi. Amainda bambo. Mmene zinthu zikuyendera mdziko muno. Mukumbukire mawu amene ndinalankhula mbuyo. Kunena kuti tikamangolankhula kuti tizachita chakuti zikupezeka kuti sitikuchita mdziko muno. Amalawi anawuzidwa kuti azagula fetereza osapitirira 4,995. Lero fetereza mkula mtekwachi 150,000. Sichocho anakuwuzani kuti muzidya katatu. Kodi mukudya katatu pa tsiku? Wina ati kuno kuli Nthipi, wina muli bwino ndithu. Kodi mukudya katatu pa tsiku?
Isa Jackson anachula kunena kuti achinyamata analonjeza kuti papezeka ntchito 1 million jobs. Achinyamata angokhala mziko. Komanso Olivia anachula kusowa kwa ndalama kuti athe kupita ku school chifukwa ma resources apo. Maiche Amidu anachulaponso kuti pa zinthu zambiri zimene zikuvuta lero kuti ugule sopo wa Ufresh. Eti bwanji tisanalowe boma ili Ufresh timakula 100 kwacha. Lero sopo wa Ufresh tugula 500 kwacha. Waperasi wapigajani taona wangati lero akukwanitsa kuli mukule mafuta opigira ngati lero akwanitsa kula mafuta. Azibambo amene ali pano makwenda matilu lero amene akwanitsa kupita kutilu mundira. Sugar wafika 4,500. Zindisiziribwi. Deine kubera lero. Dabwera kuzakuuzani amainda abapo kusakulimbikitsa. Chifukwa ena sakutiwa kuti zimene zikuchitika mziko muno. Kale mmatokula chakudya bwino bwino. Kale mmakula fetereza bwino bwino. Lero mukukanika chimene chavuta kwambiri mziko muno ndutsogoleri. Ngati silimvetsetsa pamenepa kuti zavuta chifukwa cha utsogoleri, muyembekezere kuti kutsogoloko asoma tovuta usogolo. Lero mukulima fodya, mtengo umene mukupeza pa fodya ndotsika kwambiri. Kuno mmalima kwambiri mukapita kagulitsa ulimu wanu amukupasani ndalama zotsika kwambiri. Nthawi ya njala mukafuna kula chakudya mukagula mtengo otula kwambiri. Zonsezi ndi dala, zonsezi ndi dala. Ndine kubwera lero pa nthipi amainda abambo ndabwera ndi uthenga umodzi. Nthawi imene 1994 ena achinyamata samvetsetsa pamenepo. Ife a UDF tinanena kuti amalawi akhale osangalala, ndalama zikhale nda amalawi. Ndalama zisakhale kuboma, amalawi akhale ndi makobidi mtumba. Ndiye chifukwa chake tinalimbikitsa kuti mabizinesi ulimi akhale nda amalawi. Ndiye chifukwa chake nthawi imene UDF imalamula amalawi anali ndi ndalama. Lero tabwereranso ulamuliro onena kuti zonse zikhale ndi ndalama. Lero tabwereranso ulamuliro onena kuti zonse zikhale kuboma. Ulimi azipanga boma, makampani azipanga boma, ndalama zonse zikhale kuboma. Ife anthu tizikhala anthu opempha. Tikafuna chimanga tizikayima panzera. Amainda abambo zimene sinza ulemu. Kodi mukusangalala moyo opempha?
atupele mulusi akunena kuti ndalama zikale ndi anthu, amalawi akale ndi ndalama nthumba. Chifukwa mukakhala ndi makobiri nthumba amayindaba fetereza mkusuka kula nuka, ngati simnalime bwino mkusuka kula chakudya. Mukakhala ndi ndalama nthumba ana kusupita ku sukulu. Dziko la Malawi si dziko losauka, ayi. Kuli mabilioni amene angoseweretsedwa ndi mabwana akuluakulu. Ife tikatenga boma tikufuna ndalama zimenezi zichoke zibwerere zikhale m'matumba mwanu. Ife timakhulupirira mabizinesi ang'onoang'ono kuti Amalawi akhale bizinesi ang'onoang'ono. Timakhulupirira kuti Amalawi apeze fetereza, apeze mbewu, zipangizo zina athe kulima akhale ndi chakudya. Ife nkhondo yathu pere ndi chakudya komanso ndalama nthumba. Tagwirizana. Ndikudziwa sokuti kuno chaka chimene chapitachi kuno kuli nthibi madzi akumaso anavuta kwambiri. Ndikudziwa kutiso kuno azimayi mukapita ku chipatala mumapeza kuti kulibe mankhwala. Ife tikunena kuti tisinthe dziko lino tiyenera kusintha utsogoleri. Tikugwirizana bwinobwino. Chifukwa mbuyo mu ndi malankhula ena maganiza kuti anthu pena angocheza. Lero kuli rama, lero mukugona opanda chakudya chokwanira. Chifukwa mmene tinasankhira voti yanu ndimene ikozopangisa kuti mukhale ndi makobiri nthumba. Voti yanu ndimene ikozopangisa kuti mukhale ndi chakudya. Posankha mtsogoleri oyenerera, mtsogoleri wa masomphenya, mtsogoleri amene akhoza kuyenda nanu ntchito. Ine Maminda Abambo ndine mwana wa Central Region. Kwathu bambo anga ndakumachinga mukwatsika. Sichoncho? Mayi anga anachokera kwa Masula. Ndineso nchewa. Timvane bwinobwino. Ndineso chani? Wakuno Central Region. Mupita kwa Masula mukapeza kuli nyumba kumeneko kumudzi kwathu. Munthu sangandiuze kuti ine sine wako mkulu. Ayi. Koma ineso ndine Mmalawi. Sindiyang'ana mtundu. Ndine chani? Mmalawi. Ine ndabwera kuno kati mwana wanu kuzakupemphani kuti 2020 ndinalankhula mawu kuti mukasankha driver amene alibe experience, amene alibe license kuti ayendetse minibasi ayigwetsa. Lero woyigwetsa. Malawi yakwa. Kuti idzukenso ikhala ntchito kuti tibwererenso komanso kuti Malawi ipite patsogolo. Koma tikangopanganso mistake inanso muyembekezerenso kuti 5 years kubwerayi ndi mavuto othu. Ndi mavuto ndenda kuisirani nkhani mafumu na kuisirani atsogoleri Maminda Abambo Anyamata ndi Asungwa. Voti yanu chipani chathu cha UTF. Tagwirizana. Voti yanu ipite kwa mwana wanu, mwana wa mudzi atupere. Voti yanu ipite kwa makansala ndi ma MP. Tagwirizana. Zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni. Assalamu alaikum. Atupere
UDF sio bwana, tatokoza kwambiri koma bwana malinga na anthu abwera kumawa ndiye mwapasa kuti agulepo madzi a district atupele mulusi akunena kuti ndalama zikhale ndi anthu, amalawi akhale ndi ndalama nthumba. Chifukwa mukakhala ndi makobiri nthumba amayindaba fetereza mukuzikagula nokha, ngati simunalime bwino mukuzikagula chakudya. Mukakhala ndi ndalama nthumba ana akuzipita ku sukulu. Dziko la Malawi si dziko losauka ayi, kuli mabilioni amene angoseweretsedwa ndi mabwana akuluakulu. Ife tikatenga boma tukufuna ndalama zimenezi zichoke zibwerere zikhale m'matumba mwanu. Ife timakhulupirira mabizinesi ang'onoang'ono kuti amalawi akhale business ang'onoang'ono. Timakhulupirira kuti amalawi apeze fetereza, apeze mbewu, zipangizo zina, ache kulima akhale ndi chakudya. Malawi, Camera.